Osa mwtai salno rwgwi pha salo Maharani Tulsibati Welfare Trust ni saktharmung bai khlaijakha kaisa hukumu panda. Pandao naroi okra wngwi manjakha Telangana hasteni hastepha Jishnu Debbarma, Montri Animesh Debbarma tei Agartala Press Club ni President Pranab Sarkar. West Tripura jilani ADM, sini madam, bono hwnwi. Chwng tini chini o samwtai terno twinai, chwng tini o jaga malaimani panda. Rajakhor Agulini Muktodhara Auditorium Hall nogo luajijak o pandao lamjak sokmani kok narwkha Maharani Tulsibati Welfare Trust ni President Bipin Debbarma. Tongthokmung, chathokmung chini kaisa anondo upobhog khlainani jora. Porasonani sathe sathe kaisa utsobo chwng protek din, protekta jaga thango. Kintu puja ter, osa ter hai hiniba jara oro student tongnai, bishesh khai student rok. Osa ter wngkha chini kaisa mwtaino khulumnani jora, Ishwarno pray khainani jora, kaham haima chwng mwtaini thani pray khaio, nok nukhungni bagwi, chini society ni bagwi, chini dophani bagwi, chini somajni bagwi, chini borokrokni bagwi. To aboni bagwi anondo upobhog khlaina thangwi jate kuno bhabe niranondo ta wngthuk. Abono norok students rok ma khwnanai. Karon chwng onek somoi nukjago, chini ma babuni kok khwnawi, khwnaya wngkha hwnkhe onek somoi chwng onekta problem face khaina nango. Problem wngkha hwnkhe tamo wngnai, nokni guardian rok thangwi o somoio o bipod, mane problem no face ma khaio. Abono oro jara tini phainai, ang nono request khaio, Durga Puja o, Durga Puja berai di, tongthok di, chathok di, berai di. Kintu hai hinwi nokni ba nijini society ni bagwi, nijini somaj ni bagwi jate kunu jaga emon samung sitra tangya twi ba kunu jaga thangwi problem o face wngya twi, o jinis rokno norok dhyan ma rinai. Horni je time o phano ongkhor di, nokni guardian bai ongkhor di, nokni parents bai baksa ongkhor di, parents bai ongkhorwi puja nai teisa hohom dodom khai nogo kiphilna wngdi. Kok sanani thangwi Telangana hasteni hastepha Jishnu Debbarma saka political life belai nangkukmani. Politics khlaikhe MLA eba montri simino wngwi mano haiya. Kebo kebo khe uansugo politics khlaimani hamya hwnwi. Phiyaba politics khlaimani yagulono dalbidal berem correction khlaiwi naharwi mano hwnwi. To make a small department great requires competence, requires a conscience, and requires a vision. And I'm sure he will do it. सबको मेरा शुभकामनाएं। Be happy, enjoy Durga Puja. You must enjoy it because Ma Durga comes only once a year for a few days and she goes back home. And to all and all of you, each one of you, माँ दुर्गा का blessing रहे हमारे समाज के ऊपर, समाज और उन्नत हो। As it is, the society is marching forward. What I saw Tiprasa society, you know, 30 years back is not the Tiprasa society I see today. Earlier, we could not find one lawyer, he knows. There was not one lawyer in the society. There were hardly any doctors, two or three doctors. There were hardly any TCS officers. Today we see TCS officers, we see doctors. And it is the credit of the society. It's not credit of any government. It is not the credit of any government that you have become lawyers or you have become professors or you have become TCS officers. Credit goes to society. The consciousness in the society, the energy in the society, the dedication in the society makes a society. Government can only help. Government is only a catalyst. When you study, you know, chemistry, you know there's something known as catalyst, which helps in the reaction. Government is there to help you. But you have to stand on your own feet. पैर तो अपना है ना, उसमें खड़ा होना है। गवर्नमेंट का पैर में खड़ा नहीं सकते हम। आपका पैर में मैं खड़ा नहीं सकता, मेरा पैर में के ऊपर आप खड़ा नहीं सकते। At the end of the day, we have to stand on our own feet. Abo hai kheno pandao kok sanani thangwi Montri Animesh Debbarma saka. Nono khai prodhan otithi khainai, ang saka prodhan, prodhan lagto na, je kono sadharon manush hisabe ami aslam. So I was so happy to know that two personalities of different fields, both of them are so close to my heart. Chini Telangana ni Governor bo Pranab Sarkar bo ang saka instantly I will go. আসলে আমার একটা প্রোগ্রাম ছিল, আমি বললাম এটাকে 1 ঘন্টা বাদে করব, but still I will come here. Durga Puja, Durga Puja ni jora oro ang jokhon phai nukha, thik ani debra galao bwrwi khoroksa salwar kamis kosom kanjak achukjak, mo bo Durga hinwi ma naigra khai. Bipin no swngmani omo Durga ya, omo additional DM se hinwi sao. Additional DM achukjak hai. Norok bono nai nai le bo thik Durga hino bo bo hai. Ha? Bini bagwi yapha khorop de hai. ADM ni bagwi. We welcome you in our state. Bo 2019 o se pori se tongkhu bung hai se nai bo tini IAS officer wng thangkha. Tini oro achukjak bwrwi rokbo agami koyek bochor bade norokbo kintu bo haino Indian Administrative Service ni officer wngmano. Tobe Bipin song tini oro ja program khaikha ang kaisa manwi nukha hai se. Norokno nukha abo siya hai se. Jotto bwrwi rokno khe oro bwskango tei tola achuk rwkha. Chwla rokno khe baksano uklogo rohorbaikha. Je bad baki tongmano khe sakao bisari ri hobaikha hai se. Taklai omo khaikha bwle khali khe chwla masaba nuglak oro Bipin songni je plan nai. Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum, Chini Khorang.